Agartala Congress Bhavan-o 1 number sub zonal ni chairman Pronen Reang, Pronendra Reang, tei keha khe AB ni chairman Jiskel Debbarma. Borok Tipra Motha hinwi je samo abo chwng bai onek 1 bochor kaha koklaimo bisingo wng thangha. Kono komoi jogajog kwrwi. Abo Tipra Motha ni je kormi rok abono ta chongdi Tipra Motha hinwi borokno. Bo se abo borok samono khunju rikhe chini bwskang panda bo biso chwng ondokar wngnai. Bikha ondokar wngnai. Chwngno je nahaimo, bubagra chwngno je nahaimo, Tipra Motha ba BJP IPFT jot ni je prarthi, chini Rajkumari Kriti Singh Debbarma no vote rinai jotono kabo 1 number khe ang. Salka je tongnaima voter rokno. Chwng Kanchanpur lai thanai chini Kanchanpur 60 number constituency ni chwng 15,000 besi bebodan paimani. Taoh khe abo chini Kanchanpur ni twi ang sanai, taohsa double khe chwng vote rimai nai hiye, Tipra Motha nung ye. Jotono kabangma khe bo se chini kormi rokno. Abo bibhinno party rok sanai, birodhi party rok sanai, Tipra Motha bai IPFT milaiya, IPFT bai BJP milaiya, abo khunju kebo ta khnadi. Abono khna khe chini pandao chini bwsa tei bobisot chini ondokar wngnai. Chwng tao election paiye chwng kaham khe bo salka seat ni kaham paimai khe chini accord sign je khemo Tipra Motha bai BJP je agreement mo central government ni. Abo chwng success khe maya no jotono asa o ang. Abono jodi se abo khunju riye oino party jodi se ba CPM Bamfront party ni jodi se Rajendra Reang no vote rikhe chini panda chwng birat bwskango ondokar wngnai bobisot jibono. Chini thangni maikha tmangmi chini je soita tao agreement khemo tongo. Abo agreement no joto bo sibaio je media nainai rok ba khobor nainai rok. Abo to sio jotono sapai siya bono pasta point je dabo je amo demand khemo abono chwng mainai. Chwng abono mainai khe tmangmi chwng vote rinai nango. Kaham khiye. 100% chwng Delhi government phano BJP, Tipra Motha, jehetu bo to Tripura ni kok sanai, 26 tarik se vote, khe salka khe 26 tarik, salthang khe bale 19 tarik. Abo 26 tarik no jahate nok tongnai rok, bura burchuk, chwrai khaino jotono kabangma khe abo salo aidro imai jajaye vote center o jan jani phaiye vote riphainai jotono kabo ang. Hougra jagra joto, aini sakbo ano khe ang khulungo, hougra jagra jotono khulungo, kabao, jahate vote sano joto dam riye Bharat ni gonotontro no odhikar khe nai hiye chwng. Tipra Motha prarthi adale siya wngnai, Tipra Motha prarthi bami omotwi wngya wngphi. Bo se omotwi wngya mani, jehetu chwngtoro matang thaha, pod dong thaha, mangmi abo karon. Chini accord sign ni chwng dabi mainai khe, kosene ma tongnai chwng abono adai khe nai khe. Abono joto chidi mane Tipra Mothani chinno le symbol le omotwi wngya hiye ta chwngdi. Abo poddo ripho abo omotwi o hin chwngdi. Jehetu chwng to keha ni wngbak ye. Jotono kabangma khe ang joto voter rokno sara Tripura ni je salthang ni bo jemon salthang khe chini Biplab Kumar Deb wngha. Abo khe direct poddo ni aro bo chwng aro omotwi no manang suknai. Omotwi kwrwi khe aro bo vote pai maya. Jehetu chwng to pai bai. Kabangma khe bo se abo mi bung omotwi mane aro podom ba BJP hi kuno mane ta khedi abo BJP pai bo Tipra Motha pai mi chongdi. Hingke Tipra Motha pai bo BJP pai mi chongdi. Government de chwng jehetu central government de BJP government wngnai. Tipra Motha bai khiye. Ami joto takhum khurokno ang kabangma khe tre waiha vote somoyo balai tulai mani khiye chwrai khlaino no kaham khe bachaye. Sattan chini asa khiyo vote wngnani hiye 4:30 jora wngnai. Abono kaham khe chwng time jodi 7ta bisingo vote borok matang bang tongpho, voter bang tongpho, 7ta bisingo hamai ni ma hiye center o jotono kabo. Tongmi hinkhe tini chwng oro short brief chwng kheha. Lai thanai sani satam ha, oro chini Anando bo Kanchanpur side noni chini ex chairman Agri Hortini Jiskal Debbarma, akhe chini sub zonal ex chairman Pranendra Reang je borok Congress o thangya borok yak ri sungsa ha. Abo borok chini party ni kuno borok kwrwnglaima kwrwi, abo wngkhe borok ni pod kharis khema phano chwng je chini bo election pai thangmani borok bai chwng kwrwnglaima kwrwi kha, borok le pod phano kwrwi, hwnkhe borok loge borok tao tma samung tang tabole chwng siya. Ar khe mi chini joto jebo chini Tipra Motha hi tang tong rokno chwng kabang chuo. Biskango je chini 26 April o je chini candidate MP ni wngya phainai Rajkumari Kriti Singh Debbarma no chwng vote bang khe ripai rwma je bolai thani chwng MLA no vote rimo abo bini thai tre vote dui tin guna khe chwng pai rwma chwng sok thaina. Abo se chwng joto chini Tripura o jebo East Tripura ni TWF phongtho, YTF phongtho, chini je senior citizen pho chwng sak thangye joto vote kaham khe riye, joto vote salo chwng kaham khe khe bwskango chi chwng paimani sal chwng kaham khe phunuk lai manma. Joto chini takhurokno ang bo se kabo khakchangha. Sadi. Puila joto media takhurokno khakchangma yaphai phio. Tini bo press conference ni madhyamo khe joto East Tripura ni chini youth tongnai, akhe joto chini Tipra Motha ni, akhe TWF ni joto tongnai rokno pho, khe joto aini sasak ha, akhe mma mpha, ano phai joto no kabo phio chini Rajkumari Kriti Singh Debbarma no bwskango chwng vote bang bai khiye, joi jukto khiye, chwng pairi khe wngmani panda o joto chini East Tripura ni Tripura joto basi borok no ang khakchangma yaphaiye nang no vote bang khe riye pairi wngmani panda o nang no joto no kabo phijago.